Wak masak loli ya. Nariko masak gulai pucuk ubi jo jariang. Bumbu seperti biasa, bawang merah, bawang putih, alang kue, supade, kunyi, dan lado giliang, daun-daunannya, sarai, daun kunyi, daun salam, dan daun limau. Nah, konyo jariang yang lawa abui, jo daun salam, habis itu tokok sekete, dan daun ubi pun lawa abui. Kok daun ubinya bercampur aja daun pepaya Jepang. Jangan lupa masukkan ko bumbu kambiang sekete. Habis itu aduk-aduk. Biarnya nak pacah santan. Aduk taruh. Jadi wak nak langsung masukkan jariang di daun ubinya tuh langsung ke siko. Wak tunggu agak nyo harum sekete lu Wak masukkan garam, mau masukkan kaldu sekete kan. Karena di lado giliang tuh lah agak asin kan, dia agak-agak masukkan garamnya. Habis itu baru wak masukkan jariang yang lawak toko jo daun ubi. Konyo jadi jariang kok dapet yang kame gitu kan, pas lah gitu. Kadang-kadang pulo kan mantap lah. Konyo daun pepaya Jepang, jadi dicampur sih lah nabak aduh kan. Wak panen pepaya Jepang banyak dulu, daun ubi sekete lalu sekete doh samu lah. wak abui lah, abuinya pakai daun salam yo. Konyo aduk-aduk, wak rasoan garamnya yang kurang lah. Kalau lapasnya teragak lo masukkan ikan teri sekete biar do manis-manisnya cek orang kini tuh kan. Wak masukkan teri sekete jo nyo untuk pemanis jo. Konyo lah masak gulai daun ubi jo jariang wak. Tinggal wak siap nasi jo sambal lado lah tuh kan, lah mantap tuh. Selamat mencoba.